Thaina mamangai khungang amada tharainu kaubi lukhrabi ama leirami. Tharainu masanupi sahi taretlom surabi amaga masanupa sahi mari tamak ngairiba amaga makhoi ahum khak leijabani. Masanupa atomba asina sahi pharakpa matamda mapuroiba adu ana layong khangdaba amana kanna navadagi kanba ngamdana taibangpan thadokkhibani. Mapuroiba leitrabada pikliba masa ani adubu mabuk thannaba hotnabada tharainu kaithelda mana masing yonduna amadi aphangba matamgi thabak kaya sunomduna yamna wana hotnajai. Ngarangdi posit phatraduna numidangki sara adudagi henna ayukki leiraknaba sel konadraduna leiraktre. Numidang adumadi pangnaba hotnakhre. Ayuk anganba adu masasing haugalakringai kaithel chatpa nangnanaba chak thongduna thanamgadoribani. Hanagi seng hawai kharadang chitha nanthaba lehobra khanduna yaliba khauksing adu phak-phaktuna yengi. Nongmagi sara tamba imung oibana karigumba amatta yauramba thengnatre. Apikpa masasing adu kari pijaraga thanamgani khanbada wakhal yamna wajaramme. Ngasina ahanbani mapuroiba laikhidraba matung sara hengadoriba ase. Tanja aduda masanupa apikpa adu haugallaklaga mamagi manakta changsilaktuna hairaklamme. Ima aikhoigi sak loirabra. Ima nahak kaithel chatkadorabra. Masanupa apikpa adugi wahangda paukhum leitraba mama adu asemba minok ama noklaga masanupada nungsina yengi. Imagi bungo loigadore. Ima adudi ai sin tengthuklukige sak sananaba. Karisu khangjatriba apikpa angang adunadi mamagi maithonggi awaba mami amatta uramdana harauna thokkhre. Pikcharabasu mamagi matau khanglabi masanupi adudi tapna laimaida phamlibi mamada yenglaga hairammi. Ima ngarang ngasi ayukki seng saruk walakhidabadaine kadaidagi sengna thonggadoriba sakno. Mamadu masanupida nungsina yengi. Imagi ibema nokpa asiga ningthina leiramu ai kaithel karuge aduga isa anigi sak thongnanaba seng waluge. Masasingda seng waluge haina thajaba piramlaga pambai leitrabi mama adu makhoigi khangpoksang adugi yenakhada phamduna kaplamme. Kari karamba matongno numit asidagi hauna taibang sembiba mapu mahakna mama masa makhoi ahumgi pusida kari karamba sangingbu tauribano. Kaithel dasu kaithel phaminariba kaithel phambising adugidi pot adumak pangsit masetki adubu tharainugidi selsiki ama phawbagi pot chai sitkhidre. Asumna pot chai sing adu silaktaba asida nongmagi patsilaktuna mangba haibadu oire. Lalon sen puthokpadi laradana masasingi mabuk thananaba chak pijaba phawba ngamdraba asida mahakna kadaidagi selna naungna amok manamasing tiklugadoribano. Migi mayum sangduna thabak thirurabasu suraga sanaba lairaba khungang oibana mi amana amabu thabak piba haibasi yamna wana thoklamme. Numit kharani adu pan khara phut mangra khara sa marian khara sa aphangba saduna lelamme. Tharainusu kari tauba yai haiduna thiba lepte. Adubu sel phangba yaba seng sak kharada oiragasu phangba yaba thabak amathadi phanglamde. Ahingdu phana thengle. Sak sara ama mabuk thanna saba phangjadraba apikpa masa anidudi ningaidana tumle. Mitkup amata mamit usinba ngamdrabi mama adudi tumliba masa anigi maithongda mama ama oivada matik saraba mama amani haina khanjaduna ningamdana mamitta mapi ira senduna yenglamme. Adumna ngaihak leiramlaba matung tharainu phamungi nakanda leiba phi athaba masa ama lamduna masa pumnamak insilli. Khangpoksang adugi thongdu masasing haurakani khanduna makhol thokhandana tapna lonsilamlaga sumang aduda thoraklamme. Tasengba atiyagi phajaraba saktam adu yenglamme. Misik miraukol amata tadraba liri hai humna lengamba upan wapan sing adu phauba makhoigi mathau loire matagum
tumin masi lengdana lepnarame athengba ahingda saktaba amambatabu khoidajabi kaujing harogi srik lauba khonjel natana atopa sahum amata phangkhidre mamit kuptana ngaihak atiyagi phajaba saktam adu yenglaba matung mamittagi mapi tapna chentharaklamme masindasu tapna sole he taibangpan asibu sembiriba mapu nahakna tolabi nasa aigi iphamda tawbiriba sangeng asibu karamba makhalgi sangyengno nahakpu mitkup khudingi sonjaduna nahaktabu lining ojeduna ipuroibana pikliba isa ani asibu ifamda sinaramba numit adudagi ngasi phawba mama ama oibagi thodang lawduna lakpani saram chadatnana ningaidana tumliba isa ani mama ama oina ngasidi isagi mabuk phawba thanna pijaba ngamdre nahaki nafamda ngasidi aihak kari haina nijagani haibasu khangdre aisibu mama ama oibada matik saribra asumna haiduna tharainu hikna kaptuna leimai aduda khu kunduna phamtharame makhajaida chentharakliba mapi thauna phabi amagum makhut anina phat taithoi pendana amuk masinda singnaba amaga loinana amuksu sole ngasidagi kanagi mafamdasu haijararoi nijararoi ai mamani aina isasingi mabuk thananaba soidana hotnagani asumna hairamlaga tharainu imung lomda sangkhre mahakna imungda hek sangkhibagadi khonglamba kaujing harogi khonjel adusu tuminna laikhirame tumduna lairamba upan pansing adusu tapna hai humlaklamme mathangi ayuk adu tharainu di thengna tumkhibana mitkap thoktre amam angan sinarakpa matam aduda mamang thong aduda kanagomba amana kok haina anirak ahumlak thilaklamme tharainu thong thilakpagi makhol aduda mitkap thora e anganba ayuk aduda kanabu oirigaba makhalle amukasu kok haina thilaklamme phamungdudagi tapna kumtharaktuna mamang thong aduda laklamme thong du hek hangbagadi kanasu leiramdre thongjil aduda leibakna saba achauba chaphu ama makhum ningthina khumduna leiramme tharainu ingaknakna chaphu adu kanana karigidamak thanamlibano khanduna sumang aduda chenthораktuna koyeng yenglamme kanagumba amagi samil phangde mi satkibagi khongul mamisu amatta tade mahak chaphu adugi manakta amuk sangsinduna chaphu adugi manungda yauriba adu karino haina khanduna hangdoktuna yenge angakpagi matawni chaphu adugi manungda chak ensang athong banga makhoi ahum saba konanaba yauduna leiramme wakhalda kanana piramlibano thanamlibano khallingai mama haugatkibagi samil phangbada masanupa atomba adu haugalaklamme makhoigi thongjinda chak ensang nga yauba chaphu amagi manakta mamana leptuna leiramba aduda harauna hairamme ima aikhoigi sak loirabro masanupa adugi wahangi paukhom piba nangdringai masanupi adu amuk thoraktuna hanglaklamme ima kadaidagi sak ensangno masibo mamadu khumpham khangde ngakna khomme imagi bema khangde imasu aina tumba haugalakpada leiramliba asini masanupa atonba aduna harauna khomme ima nahakna numit khudingi taibang mapuda nijabado taibang mapuna tabibadagi aikhoida pibirakpa soidana oiramniye tharainu wakhalda masanupa aduna hairakiba adu sumlagadra haina khalle adubu asengba asumba adu khangningbana makhoiga yom thangnaduna leiriba yom ama anita kochen chenduna kanagumbana makhoigi leitaba khangladuna mateng pangbiram libra haina wafam singadu tamduna koihang hangjaramme adubu kanamatanasu makhoigi thongjinda thanamliba chak insang adu makhoina ni haibiraklamde leiramliba chak insang sing adugi likul amatta khangba ngamdrabada leita lairabana pattalaba chak sara ama saningai leitraba mama masa makhoi ahumdu thanamliba chak insang sing adu
ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯊꯅꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯖꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯔꯥꯏꯅꯣꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯗ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯌꯥꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯃ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯨꯔꯒ ꯆꯥꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯉꯥꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯕ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯇꯧꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯐꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃꯅ ꯎꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯊꯔꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯁꯥꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯐꯦꯡꯅ ꯐꯦꯡꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯗꯕ? ꯉꯁꯤ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯅ ꯆꯔꯥꯝ ꯆꯗꯠꯅꯔꯝꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛ ꯊꯜꯍꯟꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯐꯦꯡꯅ ꯐꯦꯡꯅ ꯊꯔꯥꯏꯅꯨ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯏꯍꯟ ꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯩꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯐꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯆꯥꯛꯁꯪꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯂꯤꯛ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯎꯞꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯔꯥꯏꯅꯨꯅ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯥꯅ ꯎꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛꯁꯪꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯃꯈꯨꯝ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯝ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡ ꯁꯥꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯉꯥꯔꯧ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯀꯣꯟꯅꯅꯕ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥ ꯑꯃꯔꯣꯝ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯅꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯊꯔꯥꯏꯅꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯈꯣꯡꯂꯛꯄꯒ ꯌꯥꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯅꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯎꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯗꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯉꯥꯔꯧ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯒꯨꯝ ꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡ ꯁꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯏꯈꯪ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯊꯔꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯅꯦ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯔꯥꯏꯅꯨꯕꯨ ꯃꯅꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯂꯣꯏꯅꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯔꯥꯏꯅꯨꯅꯁꯨ ꯃꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕ ꯃꯃꯥꯒꯨꯝ ꯈꯟꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜꯒ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯊꯔꯥꯏꯅꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯅꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯔꯥꯏꯅꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯑꯔꯩ ꯂꯩꯇ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯔꯥꯏꯅꯨꯅ ꯃꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈꯤꯁꯤ, ꯆꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯁꯥꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯔꯥꯏꯅꯨꯁꯨ ꯃꯅꯦꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯈꯪ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫
wari pumnamak taraba matungda mane adu mipaipa pakhatpa amaga loinana masinda solle. Is mangle pumnamak mangle dana. He taibang semba mapu nahakna kari tambiriba. Asi haiduna mane adu wahai amata hairamdana magi sesu adu suraga Tharainu gi mayum adudagi pakhatna satki. Tharainu wahang amata phauba hangba ngamdana mane aduna adumna satkiba aduda mane aduna satkiba adu leptuna yenghauramme. Wakhaldana kari taurabano haina khanjai. Mane adu mipaibana masa adu satliba adusu wakhal tadre. Masinda asumna solamme. Masi pumnamak oithokpa yaroi pumnamak mangledana. Asumna sonduna leptana asum lakpa asida laisang amagi manak yaurakle. Laisang asi miyoi kanamatana khurumba laknade. Khoyum lai asibu thawai haksang yauna ningjaba makhoi lainingba mafam aduda leiriba khara adu natana. Tasengna hairabada tamthiba lai makhal amani. Lai asibu ningge lai asigi manai oige hairabadi mathwai haksang pumnamak kathoktuna lai asigi seba tauba tai. Mafam asida laktuna lai asibu ningjage haina laiming lauthaba numit adudagidi mayomda hanba yadre. Mafam asida adumak leiba tai. Awa ana taraba pambai lejraba kayada lai asina mateng pangduna awaba kokhalaba matung imung adugi miyoi ama magi manai oina loksille. Asumna Tharainu gi imungi leita lairabagi kudong chaba lauduna koyom lai asina awaba kokpiduna Tharainu bu magi taubimal oina loksinanaba thaurang oiramme. Mane adu laisang aduda sanglaktuna laisang adugi lainingba makok oina leiriba adugi manakta laktuna Tharainu gi imungda thokhoriba oihoriba pumnamak tamduna apikpa masa anidugi khalaga kokthok samthokpinaba haijeramme. Lainingba makok aduna amuk hanglaklamme. Numit kayani sure adumna chak ensang leiramba adudi mane aduna khumme. Tha amarom pharakle hai. Lainingba makok nupa aduna tapna hairamme. Kokthok samthokpa yaroi doribo. Matamse khara khajik thingmankhre. Khara nganna khanglamlagadi usin potlam khara tauraga thau tauthoklaga pharambasu yabane. Masidi thengmankhre. Pambai leiroi doribo. Ngaihakki matung laisang adudagi lainingba mayam pareng laison sonduna dhon thinduna Tharainuna leiriba yum adu tamna laklamme. Donjau adu apha nungai thorom amagi yaibadi natte. Don adunabu hek yairaba phattaba thodok amadi adumak thoklamme. Ahauba don adugi khonjel tabada chen songduna sanaramba angang masasing adusu mayumda kina sensinnaramme. Lauphamda kaithelda thabak inkhang suduna leiramba khunjasing adusu taha magi mayom tamna hanaraklamme. Dhongi makhol adu tapna Tharainu gi yumlomda sangsillaklamme. Khunjasing adusu kari karamba thodok thokkadoribano khanduna dhon makhol adugi khongul lirakpada Tharainu gi yumlomda laklamme. Imungda thabak tawduna leiramba Tharainu su tariba khonjel aduda karino haina khanduna khangpoksang adugi thongnong masa adudagi yengthoraklamme. Magi mayum tamna sangsilakliba lainingba pareng amadi khunja mayam adu ubada mahak pakhatpana loikre. Mapanda thoraktuna lakliba sing aduda Tharainuna pakhatna hairamme. Mayam kari karamba wafam leibirabage. Tolabi aigi yom asida mayamna lakpibabu. Lainingba makok nupa aduna hairaklamme. Ibema Tharainu nang ngasidagi numit humnigi manungda soidana taibangpan ase thadoktuna satlagani. Nahakna nasasing amadi nangi kari awat apa tauningba hainingba pumnamak haihoro aikhoida. Tharainu lainingba makok nupa adugi wafam aduda pakhatna hairamme. Karino takpiriba sibo aina kanada kari lankrabage. Aina phana soikhiba leirabasu aigi khandragasu aigi pikliba isa anisigi khanbiduna adugumba wafamdo haibigano. Lainingba makok nupa aduna makha taraklamme. Bema pumnamak
khoyum lai mahaki kumhai ngaktani aikhoina semduk saduk luba ngamloido matamse khara nganna khangam lagadi kokthok samthok pibasu mayarambani adubu nangi se matam khara khajik thengman khrene nahak aikhoibu waruganu ko asumna haiduna laining ba makok nupa aduna tharainu da khoyum lai gi wafam pumnamak tamduna lai aduna mahakpu khankrabani makhoina mahakpu kanba ngamlaroi haiduna wakhal tahanbiramme pambai leitrabi tharainu pikliba masa anidubu thadokuna chatpa tare laisang adugi lining basing adusu mari mari chanakhre tilamliba khunja miyam sing adusu mathang mathang chanakhibana mafam adu ichik chik hauramme miyam marak aduda nungsi haiduna su kari tauba ngamjarabi tharainu gi mani adusu miyam pumnamak chatkhaba aduda mama masa makhoi ahumdugi manakta tapna mahaki saisu adu su suduna sangsilaklamme aduga hairamme inegi bema inena imaubu nungsi haiduna karisu tauba ngamdre pumnamak se taibang mapuna afabata ohenbiba oisano asumna hairam laga mane adusu adum satkhre tharainu wahai amata haidana mangduna adumak leptuna lehaurammi ngaihakki matungda mahak saksanglomda parap sangsilla e saksang masa aduda numit khudingi chak insang ngarau yauduna leiramba leibakna saba chaphu adu koithi thirammi magi hanagi leirang chaphu uyan khabai sega pumnamak watana mafam da loinamak leiramme adubu chaphu adudi thiba khangdre tharainu saksang aduda phamprek phamlaga chaphu aduna leiramba mafam aduda yengduna mahak phamthakiba adudagi wakhal mangduna adumak laikhiramme mahak numit tare haiba phauba khangkhidre masanupa atonbaduna mamagi manakta changsilaktuna mamagi masa nomlaka hairamme ima aikhoigi chaphudo kadaida chatkrabage aikhoi sak sararoidro ima masanupi ahalduna amuk hangi ima aikhoigi chaphudo hayengsu chak insang ngarau thongba yauraga leiramgadoribro pambai leitrabi mama adu masa anigi wahang aduda tawpham khangdana nunghiknaba khonjelda khumlaklamme imagi bema imagi ibungo imasu khangdre masa anina chak lami haiduna ningai tawduna saksang aduda leiriba kolik sing khaw pumnamak phaktuna kari chaba yabage haiduna thiba matamda chujak amakhak yauduna leiramle chujak adu ningthina lauraga mayaida tangkhai tana yelaga masa anibu pijaramme tha amagi matung puklambagi awaba khangludraba matungda mama masa makhoi ahumdu ngasidi puklamna tumba taramme karisu khangjadriba apikpa angang anidudi adumak tumthakre mama adudi tumthaba yadana masa anigi manakta phamduna leiramme mitkup khudingi ngasai lainingba makok nupa aduna hairamba wafamsing adu ningsingni mitkup amata mamit usinba ngamdana nong ngankre nong ngalabada khaw ama paiduna lalon sen leitabada kaithelda afangba thabak sururaga masa anigi sara amatang pijaba ngambra yenglage khanduna kaithel tamna laklamme irang langlamba kaithel adu tharainu ubada tumin leinakhi amaga onsinaduna kirup yengnaduna wari kaya sanaramme wafam pumnamak khanglaba miyam aduna tharainu pap selaba sap phanglaba sokna samnaba yadraba miyoi amagum tawbiramme asumna numit chupa ama kaithel aduda thabak thirabasu mahak thabak amata phangdabana ningba kaina mayumda halaklamme ngasisu pikliba masa anidu sara henduna adumak tumkhre wakhalna mangduna phamlingai mapalomda kanagumba miyoi ama leibagum mahaki masada samil ama phawramme akibana masa ani adubu setna konduna tumnana ba hotnajai lainingba makok aduna tharamba numit humni suba numit aduni apikpa masa anidu numit nini humni ningthina sarak thaklaktabana masa singdu ipat pathare turoi ngamloi masin manau anidu nga thanaduna konaduna phamlamme masanupa atonba aduna hanglaklamme ima
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯐꯨꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯊꯔꯥꯏꯅꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯎꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯗꯦꯗ꯫ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯖꯕ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯤꯖꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯂꯦ꯫ ꯀꯥꯏꯅꯔꯒꯗꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯃꯨꯡꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯊꯥꯕ ꯑꯃ ꯃꯁꯥꯗ ꯏꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯁꯤꯛ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯔꯥꯏꯅꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯦ ꯈꯣꯌꯣꯝ ꯂꯥꯏ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛꯁꯦ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯣ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯤꯠꯂꯝꯕ ꯑꯏꯪꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯁꯥꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯃꯅ ꯊꯔꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯥꯟꯊꯖꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯅ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯨꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯕꯥꯜꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯊꯔꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ꯫ ꯊꯔꯥꯏꯅꯨꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯌꯦꯡꯅꯅꯕ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ꯫ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯀꯨꯞꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯈꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯖꯩ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯄ ꯃꯈꯩ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯟꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ? ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ꯫ ꯊꯔꯥꯏꯅꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯃꯪ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯔ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯃꯥ, ꯃꯪ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯪꯂꯨꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯪ ꯃꯪꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯇꯨꯝꯃꯣ, ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯔꯥꯏꯅꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯁꯥꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯊꯔꯥꯏꯅꯨ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯈꯪꯊꯤꯡ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯈꯨ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯆꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯔꯦꯞ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯄꯤꯖꯕ ꯉꯝꯕ, ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯣꯛꯄ ꯉꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯅꯁꯨꯁꯤꯡꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯟꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕ, ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯖꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯅ ꯄꯦꯟꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯥꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯌꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯋꯥꯠꯇꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ
nungsi sanana pankhiramme. Wari asi nungaibiragadi like tawbiramo, comment tawbiramo. Aduga channel asida nauna sangbirakpa oiragadi channel asibu subscribe tawbiramo.